Silisong, Makale Selatan, sanga siturusan sanga tiangkaranna. Bapak Sintike, Papua, sanga siturusan sanga tiangkaranna. Kombo ba'tu Ambe' Paska, Bone, Buntu Sisong, Makale Selatan, sanga siturusan sanga tiangkaranna. Sambielle, Bone, Buntu Sisong, Makale Selatan, sanga siturusan sanga tiangkaranna. Joni Tando, Berau, sanga siturusan sanga tiangkaranna. Johnson Tarukulinggi, Sakkung, Rantetayo, katongkonan kamarintinanna Johnson Tarukulinggi, Sakkung, Rantetayo, katongkonan kamarintinanna Ambun Ratu Palullungan, Palisu Padang, katongkonan kamarintinanna Ambun Ratu Palullungan, Palisu Padang. Iyo, tambahan rombongan katongkonan kamarintinanna Papa Asian, tongkonan Kalau Silemo. Inasang betul pasangka kalera la lidan rokko te rante kalua, la tiba semara rokko te pasirena tandung kalongaran. Moi nasolo mabatunna kulla, apa makambang buntunna mali jomai babana lembang, manimpa tade te kaboro tiuka pintu tonna lipu sanda kasalle, ke ina to mararatiku to malam mana kalakuan. Tabe' rokko te rante kalua, kuroronganni te rombongan mangka mamengkara apa tama te tandung kalongaran. La kipamatasaka na melle sisangka katongkonan mendem palelean kamadadinan. Iamotu katongkonan kamarintinanna Puang Insinyur Antonius Tambing. Puang Insinyur Antonius Tambing timba jomai Mangkasa. Rampo metanda mali tutun kaboro lako Puang Rahel Tandi ba'tu Nene' Rapa ba'tu Indo' Tobalu. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Puang Batang. Keluarga almarhum Puang Batang tiumba randanan menggendek. Belanna taruk to siosso te dao Puang, mimi to siturandani te dao lalong tutun batangkian suru'. Karampoanni katongkonammi dipepalisu napala dipepalisu. Halo, Om Philip. Halo. Iya. Oke. Ya, panas, tidak panas, tetap harus panas. Mantap. Itu lagi. Oke. Mana? Yo, arah, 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 arah. Dua baris, dua baris. Nah, rombongan ke pira mo te tama to? Keempat le. Rombongan keempat. Iyo, tabe' di empat rombongan la tibassa madu karampoteran te kalua katongkonan kamarintinanna Sindo Ambe', Sindo Ambun Ratu Palullungan, Sejahtera Mart tongkonan Palisu Padang. Katongkonan pakamarintinanna Sindo Ambun Ratu Palullungan, Sejahtera Mart tiumba Palisu Padang. Halo. Cai, cai. Koe kari lati palempemo allo tile bangamo sulo padang. Apa tontong lempan rante kalua. Radan bondo tandung sea-sea. Koe tabe' allo, tabe' bulan, simante diong barrena allo. Te diong taruku turiangna bella langi' lala sumanikna to turun di Batara. Tang tatiro rika lako, tang taapari kamatanta. Ma'misa-misamo datu, ma'kurungannamo karaeng. Sanga datunna te dao Puang. Rapu tallangana te dao lalong. Koe inang senga' ia nasenga', inang laen to dayana laen. Ke inang to digaraga masuli', to dikombong darang bu'tu. Digaraga masuli' lan di padang ri Bungin, dikombong darang bu'tu lan padang ri Tallu Borongnya. Koe tang tatiro rika lako, tang ta'parika matanta, angga to merapu tallang makalima. To sangkaponan ao' tutun tiulu'pi doti mata materang te kalua', tama te tanggung sea-sea. Kada tongan to datondo. Bisara tang sipolean inde namun tongananni lau tuna manassa. Kamu isan di tau. Tae kamu pelele di ta'alan taringngammu. Ina pamerroro tikutang ke dalam mantasi kuruakana. Mintu' tondokna potondok, pangaleonna popangaleon. Merroro tama padang di Kesu'. Meuwaka tondok di Beloara padang to Bangkudu Tua. Merroro tama padang di Nonongan. Meuwaka tama Tongkonan Layuk. Hei, memparompong rokko tarongko. Meuwaka langngan randanan. Lili' tallu lembangna. Tiumba dibombonganni dollok, dirapa-rapai sae dita'gulunganni. Ke inang pake na nene'na, sangka aturan to dolona, manda'na to iulakna, nasalukku perendenna. Hei, tiro, tiroi lako. Tungka pata apai mata. Nadoloan te dio to untenten rante ma'randing tungka sanganna. Inang pake nanonongan. Sangka belong-belonganna lolok batu. Inang pake natarongko, sangka belong-belonganna randan. Koe tiumba kamateran te kalua'. Allo lopi bulan ke mate tandung sea-sea. Manna natundan mali' oninna inde bombongan galla'. Naruyang kaboro' ma'tu-ma'tunna inde tandung kalona. Iumba untongkonni allo leko'na te dao bulan, te dao Puang tu dipaturu-turu to mamma' dao lopi bulan. Indo' sanda lindona tama te rante kalua', tama te tandung sea-sea. Koe to tiumba padang ri Mebali, to lollo padang di Silanan, to sikampa susu dara. Ini passe. Pakapanna la rokko siarrangan, la dio sisuroan to diumba dio mai padang di Siriki. Padang di Lindo duka sanda lindona ombo' batu rupanna tama te tandung sea-sea. To diumba dao mai padang ri Burake te dao daerahna ele dipodete to dolo dipotau bunga to dipodatu muane. Lindo sanda lindona ombo' batu rupanna. Tama te rante kalua' to tiumba padang ri Buntao'. Te lan apa tepona padang nalili' disa apa-apa. Ia tondok mangka nanai bentang sia. Iya to alloan ina to kulla' pirang pada dipopasa' banuanna dipotannuan tarampakna. Tonna langngan kalandona sangka', tonna endekan lae lampa'na dandan palelean. To diranduk bunga lalan to ditanan pekaindoran sikambi' kaparengngesan. Daya padang ditalongkon sandan wainna Kesu', umpopata tarong komalia, umpomanang banua kumila kalle-kallean. Daenanna patamang bunga. Kutengka tirong ulu salu kakumbaya karambau, to diong daenanna ma'dika matasak. Tondokna Ampu Lembang Makaraeng. To umpolalan-lalanna bulaan tasak, to umpolambanan-lambananna nane' tangkarauan. Nataranak sangka' passalinanna tandi lelung rakapana. Digente' kalle-kalleanna padang dipattang tangko alla' telangkunna. To diong padang diulu salu. Lampai padang diulu salu, tengka tirongna i Lemo. Kakumbaya'na i Karassing. To daya padang narinni Doke, para to alloan ina. To daya daenanna dai bendan songki patalo to kulla' kirampara. To daya daenan tondok Makaraeng nataranak tongkonan lainna nene' nasaladan esungan pa'kalanduan to dipotau bunga. Tongkonanna Puang Kora esunganna Puang Risenga tongkonan lai Tumika nende' dipoulelean. Tengka tedongna marante, kakumbaya karambau tondok madao madiong, tikulao Makaraeng apa marante sanganna. Hoi! Tiumba pantarisan Makaraengna, dollok tamparapa'na, pantaranakna batu papan panglolloanna, daenanna kajamba. Kulambi' tongkonan layuk kudete' banua pa'ganna lamma kale to diong tongkonan layuk tarongko. Tang muissanrika tau tae' kamu pelelei. To diong esunganna nene' nanai bendan. To diporindona bulan to dipobarrena allo sanga paraya te dao lalong sanga Makaraeng te dao Puang. Te inde padang di Bungin, te inde lili' tallu borongna, nanai bendan kalandona sangka', nanai tunannang layuk lamba'na dandan palelean. Tengka tedongna tumbang datu kakumbaya karambau ulu gayanganna Sangalla', tondon karopokna basse tangngana padang di Tallu Lembangna. Ilan padang di Sangalla', ilan basse tangngana padang di Tallu Lembangna, kusule padang di Rembon, kakumbaya karambau to diong daenanna Gonggang ri Sado'ko, tondokna Datu Muane. Lammai padang di Rembon mengkara'pana' susukna arra' lepongan bulan. Tibantukna ulu gayangna pandan matarik allo sa'dan malute disa'bu'. Daenanna Mendila Lalong, tondokna Datu Muane kabu'tuanna kalimbuang boba ombo'na matawai tang sore-sore. Salu sa'dan malute disa'bu' pentoresanna balian, ukkunanna sambo ra'tuk sangkinanna lotong boko'. Tae'mo kutampe kuboko' kuanna lako-lakoan banua nene'mu. Kidenni kusala kudandan kitengkai kalo' massola dua, kutiro tuara'mi ra mangka, kusaelaimi ra, kelangankan sanglao eran, kendekkan sanglentek mata pelalan tabe' datunna tondok Ampu Lembang napangleon angga te dio Karaeng ma'dandan, rapa'ki torroki diong, la kumambotekko situru' to marapu tallang, la ussorong pindan baulu sitambura'na, inde kalo siponno issinna, kapu' ma'liti bumbungan sambako digiring gallang, lo'bangni sangluang rinding killangi sangsese mananga banua, la naola mekambe', la nanai mekaindo'. Oke deh. Lalu ko apa ya pelo'? Yo. Bara pelo'mu. Bara kutirai. Tae' mara pelo'na. Yo ko boko' kadi. Yo ko boko' tae' pelo'mu, bara pelo'mu na. Tae'. Yo, tapi kita keluarga ta tontong bang sirampun te sangke'deran tama inang pa'mapanganan e. Marassan sitayan to lamban te mai tarung bulanna lalong la tama te karampoan boyo. Kupamatasak pi te rombongan makalinammo. Iamotu rombonganna Puang Insinyur Antonius Tambing. Rombonganna Puang Insinyur Antonius Tambing, tiumba dao mai Randanan, rampo metanda mali' lako Puang Cora. Katongkonan kamarintinanna Puang Siling, Puang Siling dao mai Randanan Mengkendek, rampo metanda mali' lako Puang Cora. Katongkonan kamaritinanna Puang Lius Tambing, Puang Lius Tambing, tongkonan Talinga Batu Pasele, rampo metanda mali' lako Puang Jora. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Kristina Rombesiru, Kristina Rombesiru, Aspol Makale, metanda mali' lako Puang Dorce Sampetaun. Kurang bagus jaringan. Iya, mudah-mudahan bagus kembali. Ya. Oh, kote yang still. Oke, Joni Palimbong. Ya, oke, baik. Yo, kutole pa, paling kami tabe' keluargata sangke'deranna ma'rara tiku makamban tarukna te do Puang. Ko liumo buntu mali'mi male unnuru sitamummi lako lantang, apa ianna den rombongan lalla sirampunnomi kindete. Memang kami kamu rela. Macam kubuan deh. Oke. Masih ada parang kira tole. Kecil tuh baru sebentar lebih. Oke, baik ya. Oke, sudah makan? Sudah. Oke, mantap, Kila. Satu, dua, tiga. Oke. Ya. Dari kemarin di sini ya. Ayo, keluarga Nek Manta, Nek Atta, Nek apa? Nek Matta. Kami, ya. Keluarga Nek Matta toh. Nek siapa? Nek Pirin. Oh, Nek Pirin. Oke, baik ya. Kita naik ke orang bule dulu. Kita ke bule. Aduh. Ya, insinyur is the Ole, manasumo. Oke, baik. Silakan makan. Oke, baik. Ya, Columbus. Ya, perlu Columbus, le. Sudah makan kah? Ya, sudah. Ya, mau bungkuskan. Iya. Aslinya Pak Columbus. Tidak, saya nasa makan nih. Oke. Buda Tante Cantik. Oke, Herman Datuan. Ya, Buda Tante Cantik. Iya. Nah, ini ada. Iya, cantik semua, Buda Tante Cantik, ah. Nah, oke, baik, kita warung, kita patah untuk warung. Panas. Taparonno mo anto ke anto. Taparonno mo le. Sudah mau jatuh ini. Nah, ini karena tidak ada bintang dikiring keluarga ini, nah. Mau hujan. Nah, ya, bosku, ya. Oke, pemintan Mama Muntu. Oke, Resa, alang bebo rante dada. Oh, bebo rante dada. Manakah itu? Oh. Oke, sabar ya, saya ke sana. Mana hujan mu ya? Waduh, Rek. Hujan, bro. Hujan. Oke, baik. Halo. Ya. Nah, ini alang bebo rante dada ini. Oke. Kita sudah di alang bebo rante dada, ada, oh, ada Om Riki. Weh, Om Riki. Bagaimana ini, bosku? Bagaimana ya, Om? Iya. Ini Reza ini yang minta ini ke sini. Oh, iya, Reza. Siapa itu Reza? Nah, Reza. Ini teman-temannya sudah mau pulang. Teman-temannya Reza ini? Reza siapa? Oh, Reza. Nah, ini dia. Halo, Reza. Jalan-jalan ke Toraja. Iya. Ini teman-teman sudah datang di Toraja. Mantap. Oke. Ya, aku fotokan dulu Reza itu. teman-temannya. Satu, dua, tiga lagi. Nah, oke. Mantap. Reza di belakang, Om Pit pakai baju putih. Mana lagi pakai baju putih? Nah, oke. Oke, Om Riki. Wih, banyaknya kuenya. Kue apa semua itu? Jangan, makanya menyesal orang yang tidak dukung ini bosku. Oke, menyesal, wah. Orang paling baik hati, kan? Oke, nanti saya dukung. Mana, aku foto dulu, ya. Oke. Aku foto dulu bosku ini. Aduh, Om Riki, bagaimana kabar? Yang banyak. Halo. Iya. Lihat deh. Lihat bosku, eh. Weh. Weh, yang banyaknya lagi dia kasih. Banyaknya. Paling banyak. Weh, alhamdulillah dikasih satu amplop. Iya, mantap. Ada ke foto ya? Weh, tiro ri. Satu, dua, tiga, lagi. TV apa, Bote? Sangalla TV. Sangalla. Sangalla TV. Oke. Oke, ya. Berempat. Satu, dua, tiga. Oke, ya. Reza. Oh, Reza, Reza yang pegang HP. Yang mana kah baju putih? Sana kah? Ini. Hanya kah Reza ini? Mana kah bilang Reza? Oh, Reza katanya. Reza. Oke. Oke, oke, oke. Terima kasih. Mantap. Iya. Ini Reza minta ini. Oh, iya, makasih. Iya, oke. Iya. Ya. Makasih. Oke, baik, ya. Minta dulu bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Oh, itu Bapak Ibu. Oke, siap. Oh, ya. Ini dulu. Ayo, ayo, foto dulu. Ini, ini, Bisa kah? Coba. Ini kameranya, coba. Hilang lagi ya. Au. Iya. Nah, ini. Ah, oke. Ya. Ya, oke. Bermana? Bertiga dulu. Semuanya. Sama Om Durik ya. Riki, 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 sana, Riki. Ya, satu, dua. Ya. Om, sebelah sana, Om. Satu. Nah, Bang, ke sini, ke sana, ke sana. Oh, ini. Riki, pindah dulu ya. Ya. Oke, ya, oke. Satu, dua, tiga. Oke, coba lihat ya. Terima kasih banyak, Om. Kurang pasok dibilangi kalau lempan di Batara, apa-apa to tumampa rara kalua passudan tandung kalongaran. Lio pabuntun namali sondong tane te kaboro' mi passak te kalua. Rusak, jadi nggak pernah kuhubungi. Lagi Mama Erlan, dia lupa mi. Tidak pernah saya lupa. Ada apa tadi terjadi di gereja di sini? Sebentar, foto dulu. Satu, dua, tiga, lagi. Oke. Gereja yang di anu. Kutiro rokko te rante kalua kusaere rokko te passiranna. Oke, Reza, terima kasih, Om Pit. Ya, sama-sama. Na hujan mo ya. Tongkon batu rupanna ombo' pantarisan makaraengna. Dayang diarru'na lipongan bulan tarapang di mata pindanna pandan mataring kallo layunna bangana alinggi na sendana. Barana situang kantor lamba sitonda pamarung noni susi dondong lumarette tepsaungan. Naporapa lipongan bulan salipapan pandan mataring kallo naporapa ulu gayangna lipongan bulan. Tondon karupukna pandan mataring kallo Toraja Utara tungkasanganna. Tonnoni susi dondong gummarette tepsaungan naporapa ipitulunna salu karua sapanna minanga lili uwai sapalelean. Marumpa-rumpa rampona malanggung kasaianna te sarong kalua'na lepongan bulan. Apa makambang pembatuan dio tondon to batangna inang senga' ke salu sangka' to diannan nulelean. Inang lampe bille bisara to dipa'palumpunan kada nene' manoka ta'de rupanna. Mekailing tangombo pantarisan makaraengna ke bendan iada'na nene' ke tunannangi sangka' to dipotau bunga. Te dio pantarana kana manana padang di Burake. Panglolloan napaissan to dao bambana Sundallak. Te diona pare-parenan ka'bi dipassasaran tuyu diranduk bunga lalan tongkonan layuk bamba padang di Nonongan. Titanan kaparengngesan. Oke, ini Torajanya Makale, Tanah Toraja. To daya padang Sangkundangan Rambu. Ya, dia. Lakukan jo santong sangrara'mi. Lakukan bere Tuhan pa'gantianan makaraengmi. Katongkonan kabartinganna Bapak Bupati Kabupaten Tana Toraja, Bapak Doktor Sabar Konde, S.T.A., tiumba lao mai Makale, rampo metanda mali to kaboro' lako to ma'rapu. Katongkonan kabartinganna Ibu Bupati Kabupaten Tana Toraja, Ketua Tim Penggerak Kabupaten Tana Toraja, tiumba lao mai Makale, dollok tongkonan layuk bamba Kadundung, rampo metanda mali lako to ma'rapu tallang. Tongkon duka batu rupanna, sanga makaraeng sanga parayangi, siambe' Bupati Toraja Utara, Frederick Victor Palimbong, siambe' Bupati Kabupaten Mangasa, Bapak Loreng Sambolangi, kukua sitammu-tammu pada manarang, sirompa pada paissan, linggi pande napaleu', ma'reudi raka para, nenne' malu te disa'bu', madarang-darang kasitammuan, mata lantang kasirompasan. Hei, la kisedan tama kantongmi, la kipadao palempengmi massola tallu, mitontong sitoe lima, samba' batu patoko, mida'da' sidekken paraya titanan tallu diong Mamasa, daya utara, inde Tana Toraja. Potongaranni te tondok makaraeng, untoenni lembangna. Oke, dia, salam dari Kalteng. Ya, salam balik, saudaraku di Kalteng. Ya, ini sudah, sepertinya sudah mau hujan ini. Ya, langit sudah padam hitam. Pandan Matarik Tallo. Madarang-darang susinna, matalantang siliona, ada'na naissan to mambela, sangka'na napelele to toyang tondok. Nataranak tu mama' kambuno lumu' nasaladan panompong doke-dokean. Nataranak tare tumburu manik lombok tipassare dawang tipalili bulu londong. Tanah Lepongan Bulan, Pandan Matarik Tallo. Jadi bukan karena secara kebetulan tiga bupati bertemu di pelataran duka di tempat ini. Nako sia nene' narapa' te dao Puang Insinyur Albertus Toding. Oke, luar biasa. Hari ini ada tiga bupati. La manimpa solonna tarapang, la makamban pantaranakna tallu silolok, panglolloanna pande paliu. Ada tiga bupati kita yang hadir hari ini, ada Bapak Sadrak Tombe, Bupati Kabupaten Tana Toraja, ada Bapak Frederick Victor Palimbong dari Toraja Utara, dan ada Pak Batualu Dollok Sangalla tumba sangpadiliranna Kesu', Dollok Sa'dan ulunna salu tandung silunna langi', tiumba kalambunan allo kabotoan kulla', tiumba eko bulanna Makale, miliki Tuhan dan anak buahna padang di Ma'dikai, pasinan rinding, dipalekona mananga banua, dikasiri datu ti masola nasang, dikatangkan pulembang ki sangkemeri, lagi kandusan tu sangrara'mi, lagi kabere' tu bulan pa'gantianan makaraengi. Iamotu katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Ne' Sempa, keluarga almarhum Ne' Sempa Burake, metanda mali lako Mansiba tu Nene' Kevin. Katongkonan kamarintinanna Papa Asian, Papa Asian Kalo Silemo, metanda mali lako Aris Toding, sangsiturusanna Papa Jenny, Papa Jenny Burake, metanda mali lako Nang Tomate, sangsiturusanna Indo Ele, Nenek Paska, Tiumba Bo, Buntu Sito, Ibu Ketua Penggerak PKK Kabupaten Tana Toraja. Ya. Halo. Ah, hujan deras. Ya, mantap. Ya, hujan sudah deras. Hujan di situ, iya, Pino, hujan di sini. Berarti Nona Jenny, oke, Nona Jenny. Terima kasih sudah. Oke. Oke, baik. Halo, bagaimana kabar? Baik, mantap. Gimana, Om Bos, kabarnya? Wah, luar biasa. Sehat selalu. Tetap semangat. Oke. Sukses selalu. Luar biasa. Sukses terus. Tana Toraja, Toraja Utara. Iya, mantap. Ya. Mamasa. Aduh, Untung kita terkurung di VIP, jadi kita bisa makan, minum. Halo. Salah TV. Mana kaddi-kaddi? Ada kaddi di sana. Aduh, hujan deras ini. Oke, Yaya Rundu Padang, Rundu Padang. Sina Pembunan, ya. Weh, hujan deras ya, tidak bisa ya, silakan begini ya. Padahal lagi di atas ada langit biru, tapi hujan. Halo, weh, mantap. Bagaimana, OFC? Ada kopi kah? Di Tendang Bulang. Oh, tidak hujan di Tendang Bulang. Weh, memang itu berkat Tuhan itu tidak rata. Kalau di sini hujan, kalau di Tendang Bulang tidak hujan. Jadi, aduh. Baik. Ya Tuhan, semoga hujannya cepat reda dan prosesi adat bisa berjalan lagi. Ngopi terus sudah enam kali ngopi. Keluarga Mama Sarira, Mama Sarira, Makale, rampung pakabali, Pendeta Jimmy Pakonglen, Lamati, Nah, begitu lah, Le. Ada hujan berkat, Le. Sama pamanta dulu, Sangalla TV. Iya. Bagaimana? Oke, iya, iya. Oke, selamat jalan. Oke, semangat. Sukses Sangalla TV. Oke, bye. Di mana ada pesta, di situ ada Sangalla TV. Ayo. Oke, bye. Bro, salam sama Bupati Sadrak. Oke, Ari Utara. Weh, lama le mulai. Ari Arema. Nah, sudah mau berangkat ini. Padahal hujan deras ini, nah. Jadi, maaf tidak sempat disampaikan salamnya Om Ari karena Pak Bupati sudah mau berangkat ini. Ya Bapak Putri Bumi, ya Bapak Putri Bumi. Mappa Bongga Karaeng, tu tongkon romi tua, tongkon marinding tu sekolah minggu ko ma'rapu. Oke, Bapak Bupati sudah pulang, semoga sampai di tempat tujuan dengan selamat dan bisa menjalankan tugasnya dengan baik untuk rakyat Tana Toraja. Demikian juga Bapak Bupati Toraja Utara, Bapak Frederick Victor Palimbong, sudah meninggalkan juga pelataran duka cita. Dan juga Bapak Willem. Bupati Mamasa sudah meninggalkan pelataran dukacita. Tabe', kulla pisatu sanggendang. Langsung sarong kalong, tabe', ta ma'perangi sola nasang. Iate kudullu inde, pessiparanna keluarga lako Bapak Bupati Kabupaten Tana Toraja. Pangke lako to. Iate kudullu inde, pessiparanna keluarga lako Bapak Bupati Kabupaten Toraja Utara. Iate kudullu jo, pessiparanna keluarga lako Bapak Bupati Kabupaten Mamasa. Kitolepa liu buntu mali'mi sundun tane te kaboro' mipalempan rokko te rante kalua', mipatuara rokko te passirana tandung kalona. Iyo, salama' lako Bapak Bupati Tana Toraja, Toraja Utara sia Mamasa, tu rampo tokko dio te ma'allo totemo. Ya, kalau hujan begini bagusnya minum kopi, Le. Kopi, kopi saya dulu. Kopi. Kopinya jangan terlalu manis. Ya, di sini kita akan dilayani oleh Firly Cafe. Ya. Yang beralamatkan di Kasimpo. Ya. Dan Bapak Kombes Dharma Padang sebagai ketua panitia. Ketua panitia upacara adat pemakaman Puang Insinyur Albertus Toding di Tongkonan Lepungan di Bungin ini. Jadi, sekarang masih hujan, dan kita akan ngopi sejenak. Oke. Mantap. Oke, Nona Jenny. Nona Jenny, batu OVC Catering Bungin, rampo mempatumali tu tondok kaboro' lako sia Papa Iksus, tongkon Mawinding ke, sisola sia Papa Iksus, atau tongkonan kamarintinanna Rambung, jong mai Rembon, rampo mempatumali tu tondok kaboro' lako to balu, tongkon Mawinding ke, sisola to balu, atau tongkonan kamarintinanna Puang Pala'langan. Batu Papa Lepungan, Makassar. Oke, weh. Terima kasih, ada kopinya, weh. Terima kasih, Firly Cafe, memberikan kita kopi, secangkir kopi yang sangat nikmat. Wah, luar biasa kopinya. Ya. Ya, kita duduk dulu, ngopi-ngopi di sini. Wah. Keluarga Triyanti Kairang, Makassar, rampo mempatumali tu tondok kaboro' lako anak mate, tongkon Mawinding ke, sisola anak mate, tongkonan kamarintinanna Musa Kendek Allo, Musa Kendek Allo, Maningan, Halo, Bunda. Mantap, weh, bersama owner. Iya. Ya, sebentar lagi. Ya, sebentar lagi kita makan. Ya. Oke, John Trastus. Kopi yang ketujuh, Om Pit. Kopi Om Pit. Ke berapa ini? Oke, guys, ya. Tunggu, kulap-lap dulu ini lensanya biar Om Pit bening-bening. Nah. Weh, mantap. Lap-lap dulu lensanya biar Om Pit bening-bening. Ya. Oke, baik, wah. Biar bagaimana tidak akan bening Om Pit, wah. Nah, ini kopi yang sangat nikmat. Kopi Toraja by Firly Cafe. Wah, marasa, guys. Mantap sekali, guys. Iya, Bu. Hai. Halo. Halo. Ibu tidak minum kopi juga? Sudah, sudah minum kopi. Sekarang minum es buah. Oh, sebentar dulu, kopi dulu. Kalau ada kuenya, mantap. Ada kah kuenya? Iyo, ada kah kuenya? Ya. Wih, deh, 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 mantapnya. Luar biasa ini, guys. Kuenya ini macam-macam. Ada kue, ada panada, le. Panada besar sekali. Wih. Ada juga apa ini? Gogos kah ini atau songko' kah ini atau, oh, bumper. Oh, bumper ini, bumper. Nah, ada juga dari Sillanan ini, guys. Ini baji' dari Sillanan. Oh, lengkap. Ada juga, tapi, nah, ini kue Sillanan, ya. Kue Sillanan. Kue Sillanan itu kue khas dari Sillanan. Luar biasa ini disiapkan, ini banyak sekali macamnya ini. Ada kue lapis kah ini, kue apa kah ini, guys? Thank you, ya, kue thank you ini. Nah, ini roti. Rotinya luar biasa ya, mantap ya. Ada juga dipatorinya juga dikemas-kemas. Cukup untuk satu orang, jadi supaya aman. Kue Sillanannya coba. Kue Sillanan lagi, oh ini. Oke, ya, ini, Bu, ya. Oke, ya. Oke, Adrianus Appang, kolombi si Om, sidi-sidi to, iya, ini. Nah, tinggal nih. Iya, mantap ini, wah. Ya, kita coba dulu ini panada ini, luar biasa besarnya ini. Wah, panadanya gede sekali, wah, pasti enak ini, guys. Panadanya luar biasa ini. Dari Firly Cafe. Wah. Siapa Pak Rangga? Rante Kalimbuang. Weh. Baru warnanya kelihatan ini, na menggoda sekali mi. Apalagi pelayannya cantik-cantik. Weh. Mantap, pelayanannya luar biasa. Guys, ya, ini isinya, weh, luar biasa isinya ini ya. Apa ini isinya, Om? Mami ina, ha. Sitaruna, katongkonan kamarintinanna, siapa Pak Mira? Itole katongkonan kamarintinanna. Siapa Pak Lei, Sillanan rampo mempakemari tu kaboro' lako siapa Anak Kevin, tongkon marinting sola siapa Anak Kevin. Katongkonan kamarintinanna siapa Anak Kevin. Lo mai Sillanan. Ya, sebentar saja hujannya karena memang hujan kiriman ini. Hujan kiriman dari surga ini. Katongkonan kamarintinanna. Siapa Pak Mira? Tongkonan Lallangan, tu'tun torro dua. Tongkon marinting sisola mintu' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna siapa Pak Timbang Bulawan. Kami marante, tu'tun torro dua. Rampo ma'rendenan tedong, tu'tun ma'tongkonan lagi. Tongkon marinting sisola mintu' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna. Sia Ne' Andi, sia Ne' Andi, kami nonongan, tu'tun torro dua, tongkon marinting sisola mintu' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna. Sia Bapak Ijer, Bapak Ijer, kami nonongan, rampo mempakemari tu'tun kaboro' lako to bali. Rajin sekali nih pelayannya Firly, weh. Katongkonan kamarintinanna. Oke, Adrianus Appang. Oke, na maballo ia tu adat Toraya. Ya, Opit. Adat termahal nomor satu di dunia, ya. Ya, beginilah tradisi. Adat yang mahal. Ya, membutuhkan dana sangat besar. Tapi mau diapa, ini sudah tradisi kita. Kita tidak bisa menghindari. Sia Mama Muli, Mama Muli, Bungin. Tu'tun torro dua, tongkon marinting sisola mintu' to ma'rapu. Katongkonan kamarintinanna Muli, jomai Makassar, rampo mempakemari tu'tun kaboro' lako Mama Arapa, tongkon marinting sisola Mama Arapa. Katongkonan kamarintinanna. Ah, kembali lagi. Ah, ini lagi bumper. Woi, bumper. Rampo mempakemari tu'tun kaboro' lako. Oke, ayo bentar. Oh, salam sama Tante Arni di depanmu yang kacamata. Oh, Tante Arni. Tante Arni, mana kah Tante Arni? Salam dari Ari Batara. Oke, dari Ari Batara. Oke, ya. Oke. Ya. Iya. Siambe almarhum Nenek Dian, damai kami Padang. Oke, Om Ari, terima kasih. Setia memantau dari, woi. Ah, ini songko', songko' dalam anu ini. Songko' yang dimasak dengan dalam daun pisang. Isinya juga mantap ya. Oke, durasinya juga tinggi, Toraya maelo, ya betul. Jadi semua makanan yang disajikan di sini di VIP ini adalah makanan halal ya. Makanan umum. Ya. Jadi tidak akan dicampur dengan makanan-makanan khusus. Oke, salam juga sama Kombes Purnawirawan Dharma dari Arema. Oke ya, sebentar. Beberapa Kombes. Oh, sana. Sitaruna sama siterusan sangtengkana sindo Ambon Ratu Palullungan Palusu Padang, de tanda bali to kaboro' lako Puang Rahel Tanti ba'tu Indo' To Balu, katongkonan kamarintinanna sindo Ambon Ratu Palullungan Dame Palusu Padang. Oke, Perki, salam, bro. Oke, Dharma. Oke, ya, sabar ya, gua habiskan dulu ini, bro. Bapak Elnat, Bapak Elnat, ba'tu Tedong Randanan, de tanda bali lako Puang Cora, Puang Andi Cora, katongkonan kamarintinanna Mama Wisel, Mama Wisel. Oke, ya, kita. De tanda bali lako Restori, katongkonan kamarintinanna Lembang Randanan, Lembang Randanan, ba'tu Tedong Randanan, de tanda bali lako Puang Andi Cora, katongkonan kamarintinanna. Halo Pak Kombes. Siap. Ini ada salam dari Ari Batara. Ari Batara? Ya. Oh, iya, iya. Ya, dari Arema katanya. Oh, iya, iya, iya. Ya, oke, ya. Apa dia bilang? Salam sama Pak Kombes. Oke, oke, oke. Dharma dari Arema. Oke, terima kasih. Oke, Bang Ari, saya sudah sampaikan salamnya ya. Oke, mantap. Oke, thanks. Oke, sama-sama. Abdi Putra, ba'tu Ebit, sama siterusan sama tiangkaranna Perdi Paressa, Perdi Paressa Damai Rantelemo, metanda bali lako Sindo Nenek Dodi, katongkonan. Aduh, hujannya kembali. Papa Riki, Papa Riki, Palisu Padang Tadongkon, metanda bali lako anak to mate, katongkonan kamarintinanna Papa Olin, Papa Olin Palisu Padang Tadongkon, metanda bali lako Mama Dewa sola adinna, sama siterusan sama tiangkaranna Ferianti Bungin, Fernianti Bungin, Fernianti Bungin Dome Maros, metanda bali lako Puang Rahel Tandi ba'tu Mama Susi ba'tu To Balu, sama siterusan sama tiangkaranna Biri Tumanan, Biri Tumanan Lo'bo' Buntu Sisong, metanda bali tu tong kaboro' metua lako Puang Rahel Tandi ba'tu Indo' To Balu, sama siterusan sama tiangkaranna keluarga Papa Feni, keluarga Papa Feni. Bo'o' me Buntu Sisong metanda bali lako Puang Rahel Tandi ba'tu Mama Susi. Katongkonan kamarintinanna Jeni OFC Catering, Jeni OFC Catering Jumbang Bumi, metanda bali lako Mama Iksus, sama siterusan sama tiangkaranna Yulianus Sabo Bungin, Yulianus Sabo Bungin Tumbak Bo'o' me Makale Selatan, metanda bali lako Puang Rahel Tandi ba'tu Mama Susi Indo' To Balu, sama siterusan sama tiangkaranna keluarga Bati' Ne' Pese, keluarga Bati' Ne' Pese Tumbak Lipungan, rampo metanda bali tu tong kaboro' lako Bapak Yonce, sama siterusan sama tiangkaranna Ne' Ela, Ne' Ela Kesu', rampo metanda bali lako Joni Bualangi ba'tu bapa'na Ance, sama siterusan sama tiangkaranna Sri Bungin, Sri Bungin Randanan Mengkendek, rampo metanda bali tu tong kaboro' lako Dokter Susi ba'tu Mama Rapa, sama siterusan sama tiangkaranna Sri Bungin, Sri Bungin Dame Randanan Mengkendek, metanda bali tu tong kaboro' lako Alfari Toding ba'tu Mama Napa, Sanga Sukrisan sanga Tiangkaranna, Kristiawan Londong Allo jomai Balikpapan, metanda mali' lako Febrianto Abdi Putra. Sanga Siturusan sanga Tiangkaranna, Selibungin, Selibungin domai Randanan Mengkendek, metanda mali' tu'tun kaboro' lako Febrianto Abdi Putra ba'tu Ebik. Dadi, upu' kikambia santu sangrara'ta, kiko'bi ri te bulaan pa'gantianan makaraengta tete manikta tengka tama te rante kalua', ulang rara'ta mengkara'pa tama te passiranna tandung kalonaran. La kikua marassan uran di langi' bintin tana' tak to paonganan passakkena Puang te lempan rapak-rapakna to tumampa rara'ta te inde ditua' barra' tama rante kalua' ditongka kinande tama te tandung kalonaran. La masakke te rante kalua', la madarinding tandung kalonaran, masakke padang di Bungin madarinding tallu borongna, masakke taruk bulaanna te dao Puang, madarinding lolo sumaningna te dao lalong. Tabe' datunna tondok karaengna pangaleon, tapamanda' bangmo suling karara'ta lan te barung-barung datu, tapabintin kaokoran makaraengta lan te lantang tau la'bi' kaisungan to mata'ka. La dipana'ta'mo tu ma'lalan ada'na la massali padang pakonauran. Kurre sumanga' ambe'ku bapa'na Palma tu tontong pasumpu'i nina' pa namelapor lo mai pa kipasitiroan, dikua kipaupu' pissan pete karcis kibasa. Jadi anna mari'mo te uran, la massali padangki' dolo lo' balakannu pupilo' tasainde te lantanga. Ko la susito komi, tang la patengkan tu kupamalena monina' kusumbungan 60 ada'. Ko la bijakki' na kurre sumanga' kamu ada' mi mapahang, ta'rana dipa'bitti' tu kabiasallan tondok pako sipahangki' belanna iate mai dipodiatanna lan lepongan bulan makamban passanan tengko. Iamoto kikoiki patu'tung monina' to tallu. Ya, beginilah, guys, kita tidak bisa ke mana-mana karena hujan. Nah, jadi kita mungkin, nah, di sini saja standby. Ya, tidak bisa zoom jauh. Iya, informasi, tabe' yang nadengki itu ronno tu kunci motoro'ta. Ya, kita ku sala te motor Yamaha, tabe' ta rampo bangmo inde inang protokol tale te kunci. Den gantungan kunci jo. Iya. Gambar apa merote? Balawa. Siap. Layau. Ya, sebentar lagi ma'lalan ada' baru ma'passilaka tedong. Kalau masih ada yang mau, masih ada kerbau yang mau beradu, Oh, Pak Padi, akan dilaksanakan di sini. Pong Padi selesai Pong Restu, sepindan, kamu lan tanggung jawab itu sauna randang kolam dao. Malaysia kamu mani sauna koi ne pasilemba-lemba atau ngamalalan da para besar rolo de kemana bisa solo tallu. Karena adu kerbau hanyalah sebuah hiburan. Jadi, nanti setelah semua rangkaian kegiatan selesai, baru acara adu kerbau dilaksanakan. Jadi, semasih masih banyak kegiatan, adu kerbaunya belum dilaksanakan, ya, begitu. Nah, karena masih ada sesi massali padang di sana. Di sana ada namanya balakayan. Ini seperti panggung di mana daging kerbau dan daging babi yang diiris di atas nanti dibagi-bagikan secara adat, secara sakral dari atas. Di sana juga akan dibacakan sebuah sejarah tentang Toraja, sejarah tentang To Pada Tindo. Ya, jadi semua nama-nama yang masuk ke dalam To Pada Tindo adalah orang yang dulunya memperjuangkan Toraja ini dari suku lain. Jadi dulu ada perlawanan, ada perjuangan yang dilaksanakan oleh To Pada Tindo, dan nanti namanya akan disebut di atas dan ada daging, sepotong daging sebagai penghargaan kepada mereka dan juga semua kampung-kampung yang ada hubungannya dengan tongkonan ini juga dibacakan dari atas, dan juga tentang basse. Basse adalah perjanjian, perjanjian yang dulunya pernah diikrarkan atau di, apa namanya, dalam suatu kombongan atau musyawarah. Contohnya orang Duri dengan orang Toraja itu tidak boleh saling, apa namanya, saling mengambil tanahnya. Orang Toraja tidak boleh ambil tanahnya orang Bugis, orang Duri maksudnya. Orang Duri juga tidak boleh ambil tanahnya orang Toraja. Demikian juga di sebelah utara atau timur ada basse Sangtempe. Sana ada juga namanya, ada perjanjian di sana. Orang Luwu tidak boleh ganggu-ganggu Toraja dan demikian sebaliknya. Jadi ada perjanjian damai begitu. Dan setiap upacara adat besar seperti ini dibacakan, diceritakan. Ya, jadi perjanjian itu tetap dihargai. Seperti itu, guys. Ya, yang menurut yang saya dengar. Jadi kalau ada yang lebih jelasnya silakan tambahkan ya. Oke. Oke, baik. Wah, bagaimana ini? Sudahkah isi Jawa Tengah di atas ini? Sudah isi Jawa Tengah, tapi ini cuaca tidak, kurang bersahabat. Wah, iya, betul ini. La tokawangmo ujan berkat, pemirsa Sangalla TV. Ya. Umpu'mo tu rombongan, ma'ratu lu rombongan. Ya. Yang pertama lalan ada lagi panata apa orang pai. Oke, luar biasa Bung Intan ini menjalankan tugas memandu kegiatan di sini. Ya, semoga Bung Intan sehat selalu. Oke, tolong didoakan. Oke, amin. Ya. Nah, ini masih ada daging akan dibagi secara adat tradisi di sini, tapi karena hujan ya, jadi, nah, ini harus dibagikan nanti nih secara tradisi, secara kebiasaan turun temurun dari leluhur. Ya, oke, baik. Di sini ada to ma'badong tallu borongna. Ya. Ini tallu borong. Pak Bung Intan, tallu borongnya itu apa? Tallu borongnya artinya tiga apa itu? Tiga tempat dalam satu wilayah adat. Den tu nakua pantanna yasa, pande sembe gula abin tandai. Oke. Ya. Jadi kua tallu borongna. Ah, ada bukan sa tanya teman dia teki. Oh, iya, iya, iya. Berarti tallu borongna, bukan ke apa baturan tallu borongna, na tandai to selatan lako. Oke, oh, panggil kopi, bos. Oke, baik ya. Iatu disanga tallu borongna inde bungin. Makanya tae' na bisa a'pa' kapala, tae' na bisa a'pa' RT. Warta, iatu kayu asa titanan tallu ri lan bungin. Iamoto na tae' na bisa tibendon dio mai a'pa' lingkungan, a'pa' RT. Makanya misa' kada bang te tallu borongna. Kelurahan Bungin. Oh, baik pada mo to. Bungin Mariali na Luak. Oh, Bungin Mariali na Luak. Oh. Ah, kusanga omi kondai Siguntu nina ama Luak iya le. Oke, baik ya. Iya. Jadi den nasang ia kayu asa tuo lan to, anu, lingkungannya to. Oh, iya. Misa' inde Bungin, misa' dio Mariali, misa' dio Luak. Luak. Oke. Makanya iamo to na disanga tallu borongna. Titanan dapo' tu asa ia to. Ia tu asa kayu to disanga asa. Kayu. Oh, iya. Kita sola nasang. Dikande duka buanna to. Dikande basinna. Pamessimboton duka tu basinna ke tae' na kamaseiki. Oh. Ada tu basinna ke loi dijaka. Oke. Rampo kinde te. Iamo to. Oke, Ebenezer. Ini nenek saya. Oh, nenek apa bilang to Eben? Ya. Eben, apa bilang to? Mbak. Eben. Jadi susu. Iya, lu Papua. Papua. Iya, Eben, Eben. Oh, na keluargaku to, patae mo na tandai na masasuki mo. Ah, na kusia na ku nenekku to. Oh. Ah, nenekku to pata. Ah, na tadi siapa to, ada kau nenekku to. Iya, betul. Ah, iya, oke, baik. Oke, baik. Oh, iya, iya. Oke, baik. Oke, baik. Lagi minum. Jadi ini keluarga Tallu Borongnya di sini. Oke, baik. Grup Tallu Borongna, ya. Atau Yusuf Kalla na keluargaku duka to, Pak. Buda itu otona, Pak, kona bangkrut mo, sa buda pura mana balu tu otona. Bangkrut mo to. Karena tena tadi di keluargana. Oh, ini oke. Iya. Mana kuate anu, ibu-ibu to marakka yolo, ma sehat-sehat siapa? Ala Sulim. Oh. Kamu tahu sama dia siapa? Oh. Lagi. Iya. Abang saya sehat. Mai me lagi ri moto apa mi ru nuale? Iya. Iya, sahabat kuan na telepon itu. Anak-anak, bukan dewa mi dulu. Kumua la kitole langngan la umpamasiang sambu'i katongkonanna angganna to tianten tama te rante kalua', to tilanun tama te tandung sia-sia, iamotu katongkonan kamarintinanna sia Mama Iwan. Mama Iwan, damai kanan Lemo, rampo mempatu tutun kaboro' lako sia Aris Toding. Tongkon marintingki sisola sia Bapak Aris Toding. Tetap eksis dan oke. Amin. Katongkonan kamarintinanna. Oke, Roy. Ivan Lisu Tandungan. Damai kanan Lemo. Rampo duka mempatu mali tutun kaboro' lako sia Bapak Aris Toding. Tongkon marintingki sisola sia Bapak Malamma mo. Kurang mo jumai dadi malamma mo. Nah. Iya, pertamanya tuh kurang mo. Iya, le. Bayanna fisik ya. Iya, le, semangat. Bisa ma tinju sprint karua. Ah, biasanya ya semangat tu makanca tapi fisik malamma. Biasanya kua tau tenaga apa to? Iya. Ah, semangat kuda, tenaga bebek. Na kua tau biasa. Yang penai ya, wai. Ianna dengki tu kapa'dian ba'tu ronno tu kunci motoro', ta tabe' tarampo bang inde inang protokol kalai. Kunci motoro' Yamaha te. Oh iya, mantap. Iyo, khusus si moto na nenne' tu mengka diallo ko tako siapa mari kurang lama ki soto malatan. Iya, iya. Pa pangatanan di malatan. La di kote malatan duku la di tunangan kote lembo marallo. Oke, sudah mo keluarga. Sudah mo pakande bainna. Jadi keluarga itu sudah pulang ke rumah melanjutkan pekerjaan-pekerjaan di rumah. Setelah seharian penuh kita di sini tongkon berbagi duka, silaturahim bersama sanak saudara, sanak keluarga. Jadi inilah momen-momen di mana keluarga saling mengenal kembali. Ya, karena rata-rata kita itu perantau. Jadi pada momen seperti ini kita bisa saling mengenal. Kita bisa saling kenal bahwa, oh, kita ini saudara, kita ini sepupu, kita ini keponakan dan sebagainya ya. Jadi inilah makna dari sebuah upacara adat. Kita menyambung tali persaudaraan, kekeluargaan. Ya, sekarang kita akan menuju ke Pantunuan untuk massali padang, le. Massali padang kita dulu, le. Talo masuk. Biar kesangala di Pukado kita aku lah kayak anu. Iya, den. Den dulu, le. Oh iya. Lupa ku. Biar di Pukado tu sangala ada udah pernah aku kenal, le. Kertas sama apa, Pak? Di mana? Ah, oh. Ya, kita ke Balakayan dulu, guys. Iya, iya. Iya, iya. Kita pergi masali padang di Lempo Bumarran. Woi. Wah, na uran-uran bangmo tu. Sia Pong Intan dulu. Na warga ke iamo tugas tanggung jawab. Na iamo te lebih tua-tua bikin te. Wahai, wahai, bagaimana Palembang? Oke, baik. Nah, itu berarti Bu Guru. Saya rempo. Lagi di rumah. Oh, lagi bertugas. Istirahat. Oh, istirahat. Jaga kesehatan. Mangka ka di-upload tu video tu sama mai? Mangka. Oke. Ia nasang te. Ia nasang berarti mai. Ia nasang te. Dari ya, ke Kampa Randanan te mai. Iya, iya. Kampa Randanan nasang berarti mai. Iya, te. Oh, iamo senior na to. Iya. Iamo na patala sama Kampa Randanan sama buda pangisi-isi. Weh, mantap. Bai bela dio mai Mamasa tole. Na bai mai Mamasa. Seko. Oh, Seko. Seko ya te. Woi, taru makanjang le. Jadi buda tu magic-magic na la batu-batu na lan. Luar biasa. Weh. Ya, oke, tau apa lagi dulu? Tarama torro dio muta odi sungo sama makarangko. Na lambi tanda alona dadi te kulla kasidolokanna la kibendan di te balaka duku la kitunannangi te Lempo Bumarran. Tama salian padang tu kasanganna. Apa la kukua ma'kada la ten kupau-pau, makambanni mani kutengkai kalo ada'na balaka duku, manippa'i mani kulamban pasaloma sangka'na inde Lempo Bumarran. Tama mai tiro ri kamai tau ta'pari kamatammi aku tali-tali batu aku benge penadaran. Tangkulambi tempo dio tona ada lan tallu, lan tallu borongna. Tangkudete waka di porompongna palelean lan te padang di Bungin. Bendan ra pasukungan puduk tunannang na paukuran kada-kada. Dio mai to dirandung ma'palumbuan lan te tangngana tondok. To sitaranak sembangan nongan lili di kurandanna padang di Bungin. Sumpu pulu na tonga rapu tallang. Meongkurang pau-pau makalima tonga kopanannao. Te inde balaka duku, te inde Lempo Bumarran, te inde palangka madao, kayu tallu tanggena pitung lamba daunna, narondonnikan mani daummi, nasa'beknikan mani tanggemi, natang manda'mo kipo bala kollong, tang manimpa'mo kipo kulang kuang mamena. Ada'na ri tete pintu mulo, sangka'na ri tololo, lentengan mani kuante ki tete malangan. Te dao lao masukan, te dao tarapang di mata pindan. Puang Insinyur Albertus Toni senene narapa malung di sabu. Dipalendu tama rante kawa, dipatibattu tama passirana tandung kalonaran. Napobendan te balaka duku, napotonannang te inde palangka madao. Hei, la tekka te doranna di buruku, kakumbaya karambau dara toreng korilaku. La dikalapamo kapanan balang tau mete balaka duku, tau mete Lempo Bumarran. Hei, sau diang e. Kokkonanna nene' pamula tau. Suangan Iapa nalele-lelena Pong Buda Tau, pellawanni to allo ina. Losu lika suaganna to kulla' tirampara. Apa narandan mayong tinggi londong diura. Nabingki lekke lurang sa'pang digaleto. Napotallang padang diura. Napomangsan bamba Puang. Rokko posi tana lambe. Sau dipengkararongi. Langan dipengkarapai. Napobaya tanang di subarang alu. Sau dia be. Rokko dan nene. Apa yang aku lupa? Rekke sesian te. Tongkonan layukna sia nene' Pong Sudora. Suman pa'kalandoanna Pong Lando Pasa, Pong Lando Malasa. To dilando lalanni lao mai tongkonanna padang. Dilangka pataranni lao mai lipu saroena sanda kasalle. Tonna tallang padang Madura. Tonna malango bamba Puang. Dilando lalanni nene' Pong Sudora. Dilangka pataranni mandai kema naloppo isi. Sipakaloloan Pong Buauran lan padang di Tikala. Male patutungan bia' sae ko bulanna padang. Ke'de' patetangan massulo-sulo lipu saroena sanda kasalle. Tindok sesanna bangsa. Undang karang marang makana dalan. Koe rekki sicande, tongkonanna sia nene' Pong Sudora rai. Koe sautang sate. Tongkonanna Palondongan. Sunganna Embong Bulan. Inai umbe susuk sukaran aluk to allo ina. Inai umbe dokatoran padang da bisara to kulla' tirampara. Ia torro paria, ia isung pataranak. Langan sumali tangkena lamba. Woi! Sau tang sate tongkonanna Palondongan, sunganna Embong Bulan. Woi, sau te tongkonanna Pandayolang, sunganna Datu Kone. To mekabua tuntun lalan, menani lako-lakoan, la pasal lako-lakona. Woi, sau te tongkonanna sia nene' Pandayolang, woi. Woi, Pong Tamboro Langi', sola Pong Mura Tau. Pong Tangan. Woi, langan Madopuan te, tongkonanna Pong Tangan di Lino. Sunganna sia nene' Buen Manuk. To dao sitaranak aluk sanda pitunna, pitung riu, pitung lampa, pitung sa'bu, pitung ratu, 77 lise', pitung biang, ditatuakan lampa pada lembang, dipa'dua ure mayang lako pintuanna lipu sanda kasalle. Woi, langan Madopuan te, tongkonanna Tangan di Lino, sunganna Buangan Manik. Woi, langan Kambera te, tongkonanna Puang Tamboro Langi', sunganna Puang Sandalili. Ia tongkonan mellaolanni losson dikasuakanna. Ia dao tongkonan Kandora. Sitoke dao bakanni. Sitaranak aluk sanda saratu. Sisaladan panan da bisara ganna' bilanganna. Ditatuakan lako ba'bana lembang. Dipa'due ure mayang lako pintuanna lipu sanda kasalle. Ia torro paria, ia isung pataranak. Woi, langan Kandora te. Tongkonan layukna Puang Tamboro Langi', sungan pa'kalandoanna sia Puang Sandalili. Woi, rokko Ullin te. Io bambana surakan. Tongkonan layukna duka Puang Tamboro Langi'. Sungan pa'kalandoanna Puang Sandalili. Banua bu'tu ri liku. Sungan kombo di Bura-bura. Dipatompo riong Ullin. Dipaunnisung dao bottona surakan. Iamo nanai tiranduk alukna rampanan kapa' dio kalindo bulanan. Iamo nanai takko sangka'na kabarrean kulla'. Woi, tongkonanna Puang Tamboro Langi', sunganna Puang Sandalili. Woi, langan Dangle Leate. Tongkonanna Sirrang di Dangle. Sunganna Datu Bone. Sikambi' tallu lolona. Sitaranak patang tauninna, lolo tau, lolo tananan, lolo batuan, tauninna bangunan banua. Woi, langan Dangle te, tongkonanna sia nene' Sirrang di Dangle. Woi! La tengkate doranna di pudukku, taku paya karambau dana toleng kunilaku. Laku salima padang di Makale, te inde lili' massekakanna padang di Tallu Lembangna. Woi! Penanian Limbu te! Penanian Sarira te! Penanian Lemo te! Penanian Pondok Lili te! Penanian Bungi te! Penanian Mandeteng te! Mangkulu mayang na Makale. Woi, tama na tama na Makale. Woi, Bua Tarombo te, Bua Lapandan te, Bua Buraki te, Bua Nurito, bangka tangana. Tangana lona tu, karua buana. Woi, Bua Tondon te, Bua Ariang te, Bua Awa te, Bua Botong te. Tadena soreko bulanna padang. Lo' nalu padang di Makale, nataranak alukna Madika, nasalanan sangkana pole pamakarai. Anna buana lo' nalu. Woi, buana, woi. Dua randang mate. Dua barek de. Dua rante mamau de. Wah, melo stanna pole Om Pit. Dua rante kasih pole. Dua kau de. Kusali padang makan. Woi. Lana de tangana tondok lan de isuna ana pangayon. Denni mai kita kai kalo, kita pan pasaroma. La teka tu pada tindo. La kurang kita sena tu pada tindo, dan pada sena tu pada tindo. Sama isi toko na ke isi bagi no malakan itu. Woi, po kalau tamaran na bante, to pakorobon, to miti tiang kala. Woi, po sok ini boleh kering, woi. To bentang maluan, to nang ampe parabar. Woi, desa negara pada kering, woi. To bentang mati pulang mama itu belum kami. Woi, amma bunga lagi makale, sonde gaya na tanduk tata, solong tarapang na takia pasti. Woi, pokro sing lagi badan lagi, pabendan sing di bunga, patungan na sok kami yang kilo. Upu tu prakasa, Bapak Tindo. Bapak Tindo. Woi, kalian, tamarore. Songki matalo lanti dewa. Arniki, lanti matete. Unto lanti miote, mari, unto lanti mariani, mari pun lanti bungi. Rere lanti rion, saromore lanti tondok ide, kukuan nangina. Upalangi rokko ramanna de, sundang makalangan kurake. Parotonan langan ariange. Puang Panggeso, sau awa iro mandae. Sando pasiu. Sau ampang manu na makale. Woi. Bangke barani lanti manggawe. To landa lanti santuke. Manggalo lanti lemo pa'buane, ukurun makale. Lati kena sangala. Kondo matalo lanti lanti. Mangutura lanti lemo. Tumbang datu lanti balik koko. Patana lanti tanu penanene. Nerollo lanti leatu. To kandang lanti sarabu. To marere lanti gantaran. Tobo lanti tampoi. Padu pagonggang bongi lanti batu alue. Patobo lanti tokesan. Bulu-bulu langi lanti paribu. Bongiang lanti kinoi. Pura lanti tengen. Buang lalu lanti tapie. Pongaruan lanti sinarle. Para padang lanti gandang batu. Tokamu sorendekan. Lateng kana i ulunna sangkawa. Matora langi lanti lamle. Matana arekke kanuruan le. Mata mabuka arekke tarongkon le. Si kuali lagi. Sabulan bola timonoran le. Pirale lanti tong. Om Pitam Sangal. Take basi lanti le. Timbang langi lanti saloso, makasi lanti pao, pangarungan 3000, de bulu tedong 3000, pao tarukkallo 3000. Woi, poppata tamananggale, e malo rokko tondok e, malo tongan malaki e. Lari kena sadar mendila lalo kundu bulan nanti sadar le. Ero se nanti sangkua lo toko tara lanti bodi. Marimbunna lanti tikale. Sarung ulang ampangale. Mese rokko marukku e. Ambe' bando rokko awan e. Patikka rokko bambalu e, tandi leno rokko rusalu e. Leno rokko bintuang e, tampang sau' malesan e. Tandi lambun rokko tampang e. Oi! Soda sau' bukayu e, lapa tau sau' ranu e. Mangi luka pa sau' ranu e. To kanu, to layuk, rokko sima-sima e. Puang Sanggalangi, tama Sanggalangi Bantilang e. Malinggi tama laro e. Marasian landi karre. Tali marani landi bokki e. Kattu landi bala batu e. Makamban te pada tino manimpa to si pamimpi. La tiwong makana la jendiki pau-pau mua. Kae makko miki pasal jendiki malekona manang banua kami sipa sola nasang. Ki angka ki tarante ki sate bairi. La coba ko samarisa to pada tindo rekke ulunna salu kalua to. To pada tindo sau' eko bulanna barang to. To pada tindo lako matallo to. To pada tindo rokko kalapunan to. To pada tindo lante tangngana tondok to. Tae ki pasal nari ki panekona manang banua to depa. Lolok dari nella tangkira di panggaga mebala. Tae bangko ki pasal nari ki panekona manang banua. Isi paki ki tarante. La teng katedong rangka di purungku kagumbaya karambolo na kole kole laku. Nangaku indona te pangagisonna tondok, nangaku orang kasandera te di padang di bumi, makamban te mejatanku, lampa male te ma'na nada. Kuangi mane tala tator na ina sidompo mojo. Tamada mai tu kita lintang na kami panakai tama siswa. Soro na ko te ko mana pa. Nah, jadi to pada tindo sudah selesai dan sekarang kampung, dalam kampung setempat. Apa ko kiwari mani ko tabe, si duluan di mani. Tangkabra tu lanisana di bukunna disanga tedong. Sola te mebai, sangadinna ya, lalu ila nasang ko to mapate sa to sola. Apa ni pasi duluan ni mani, sitengkan ni mani, tabe la pegang barang man, sia to mara, sia to mara, taraku pas duluan ni de, jalan to mani, sia to mani. Dolo yang itu lagi pemane ke malam ada, sama pesua, sama rukun, dan sementara nako, ya di palai. Oh. Iya, kurang jelas dia. Tae' duka kutandai apa bukan itu, ah? Rampunan. Rampunan. Oh, nah. Itu iya. Nanti dalam plastik itu. Mana? Mana ya? Mana itu? Wah, sudah sama keluar, guys. Siapa tak keluar? Sama keluar, guys. Boleh mau. Oh, silalo mana itu? Aduh, tai rangi. Kan rangi melo, tai, guys. Sandukan. Ma'lalan ada'. Jalan deh. Hai. Bang, ini. To apa manta te? To apa manta te? Oi, koto tado. Oi, kapunana. Buk. Oi, gempa bumi. Tani bisi balu to mele. Kurang jelas dirang itu. Yang mana yang tadi itu ada pokar tu lah. Oh, yakin tu dah memang rong kidang ki anu le. Loudspeaker dah. Halo. Hai. Oh, kurang. Tapi kita misalnya, Oke, terima kasih. Marnina. Oh. Pira kita oto partai itu, Udah patuta na ni tanda itu na le, na de nomor di le. Deh. Dia kayak lembakan cata itu, aku mau repot. Kan kira-kira nau, soalnya nau to, nau mengaku, mana kita bisa. Jadi dipatama to. Iya, nih. Yang penting itu kan tondok disa'bu nasang. Iya. Ya, kita bikin sa'bu nasang dulu, nah. Ya, pamaromi-romi di Bapak Ibu teh. Iya, teh, tolong, Pak. Oke. Sama mukanya tuh kemarin sih. Dasar kok kenal lagi, kenal. Gimana nih? Kamu turun ke mereka, namanya. Diusul ke mereka. Sabarang mo, mauran-uran ke, makasih lagi dia. Yo, belum sanga mangka menjodo, tabe' disambungi lantang ini. Tak boleh buat oleh TNI. Iya. Sambung. Oh. Kau saku, beda tu utunna, biasa beda utunna kian. Tempat kami tadi desa Kembang. So, cuman kan PKB tamat, rante kalua', rante kan besiman tamat, tantong sia-sia. Lan tontong diumba, ke mai rara makamban, kalau ke mai utang sia rera. Rampung tongkon ni allo lekona te tau bulan, buku ni Kita lupa. Nah, minggu depan kita berharap makamban, beru yang kalau nako, utang sia rera. Patapanna medudan mali. Oke, Palembang, permisi dulu, Palembang. Oke. Oke, terima kasih. Lolo kanang tongkon yang loreko na di tau buang. Ku dipaturu-turu tu mamma dao lopi bulan. Iamoto katongkonan kamarintinanna sia Papa Astin, sia Papa Astin jong mai Lembangan. Rampo mempatumalli tu'tun kaboro' lako sia Papa Dewa, tongkon marintingki sisola sia Papa'na Dewa. Katongkonan kamarintinanna sia Marinda, sia Marinda. Marinda diong mai Lembangan rampo mempatumalli tu'tun kaboro' lako to balu, tongkon marintingki sisola to balu. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Astin, Papa Astin diong mai Lembangan rampo mempatumalli tu'tun kaboro' lako Papa Dewa. Papa Dewa. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Astin, Papa Astin diong mai Lembangan. Rampo mempatumalli tu'tun kaboro' lako sia Aristolik, tongkon marintingki sisola sia Aristolik. Katongkonanna sia Papa Astin, satu, dua, tiga, oke. Lako sia Papa Kevin, tongkon marintingki sisola sia Papa Kevin. Katongkonanna. Ya, belum, diperjelas dulu. Ya, satu, dua, tiga. Oke, ya. Ya. Oke, silakan. Sisola sia Mama Mansi. Dipasusi sangarara'mi pagantian bulan. Oke, mantap. Oke, ya, oke. Nah, dia lagi dao mai tongkonan kada. Kumua tontongki sipassambayang langngan Puang Matua lan te rante kalua' lan te tandung sia-sia. Ke sundunni te mai katongkonanta, ke upu' tang kependaunanna kamarintinanta. Tapantan sule ri oman banuanta, tibalik ri to tangnga tondokta, te rio rumbeao'ta. Tontong passakkena Puang. Perinding pala'na te tau to kumombong bulawan tau nisung patarana kadio batang ri kaleta. Kelapa silakan, Miki. Iya, tabe', patarru'. Ah, dempa ya bolehna. Mas, anu perlu, manta duku, Pak. Nada. Tahu, Pak. Masih ada kepala kerbau akan disebutkan peruntukannya ke mana. Ya. Namanya Ma'lalan Ada'. Apa na la dipamale te? Ya. Jadi kita jenguk dulu kakek di atas Lakian. Kita akan ke atas sebentar. Nah, di sana jadi sepanjang hari maupun malam ditemani oleh ke orang terdekatnya. Ya, biasanya istrinya atau anak-anaknya. Jadi kalau malam tidur bersama di sana, ditemani di atas. Jadi ini dipasangi kain kelambu biar tidak dingin. Jadi selama Puang Albertus disemayamkan di sini, sepanjang hari ditemani oleh orang-orang terdekatnya. Ya, halo. Halo. Oh, duh, duh. Halo, indo'-indo'. Saya titip payungnya, Bu, ya. Ini keluarga apanya Ambe'? Oh, sepupu satu kali. Ya. Jadi, oh, ini orang-orang keluarga terdekatnya dari Puang almarhum. Mana istrinya? Oh, di sana. Oke, ya. Oh, ini dia. Ya. Kan itu nama kasa, bukan no, karena nama berangkat itu, jong itu. Bukan no, kupa, ya, harus langsung, ya, pasangannya. Ya, ke kami, ya, sudah, ini harus ada penggantinya. Iya. Jadi, sebagai kader toh, iya. Jadi, atau naan, kuka kamu kasih sambutan, iya. Jadi, pasangannya, jadi, maksudnya supaya kan dia baik suami atau istrinya, kayak dari yang meninggal, namanya, istilahnya Tobalu. Jadi, ya, Tobalu itu adalah istri atau suami dari orang yang meninggal. Nah. Ini ada, ini kain pusaka ini. Ini kain pusaka atau pusaka turun-temurun. Ada juga gayang atau keris. Merupakan pusaka keluarga. Ya, oke. Jadi, dipakande duka apa itu, kemarin tu kiam deh, di bempa. Dipatorong duka apa kande le? Iya. Ya, biasanya itu masih menganggap bahwa rohnya itu masih ada di sekitar kita, jadi yang meninggal itu masih bisa, masih disajikan makanan. Nah, biasa ditaruh di sini, ada kopinya juga. Seperti itu. Jadi begitulah Toraja. Nah, di sana ada Pong Ines. Ada juga Kevin. Nah, ini Tomina, Tomina Kevin. Ya, ya, biar melanjutkan, apa ini namanya, pekerjaan Tomina itu seperti melakukan ritual-ritual leluhur atau ma'pakande to matua. Nah, ini tugasnya Om Kevin. Oke, baik. Lama la nada miki te. Bagaimana, Bulusu? Yo. Baru kua, upu' mo tu badong to? Oh, saya pakai dako, oh, ma'pamangka. Oh, ma'pamangka dah, oke, le. Yo, oh, si pasake. Oke, Bos. Oke, bosku. Ya, lo mau pakande bai dolo. Yo, pakande bai dolo. Ya. Nah, ini ada kepala kerbau. Biasanya bagian yang sangat penting untuk ma'lalan ada' adalah kepalanya dan juga hatinya. Jadi, biasanya kepala dan hati, ya, itu yang sangat berpasangan. Ada juga bagian pinggangnya itu, daging tulang di pinggang atau usuk. Nah, itu biasa juga sangat perlu digunakan untuk adat. Oh, mana Negi? Oh, Negi. Nah. Nah, biasanya kepalanya itu diperuntukkan untuk tongkonan. Tongkonan, tongkonan. Baik itu tongkonan Kaparengesan, tongkonan Tobara, atau juga biasa ada namanya sisingkadadian atau asal usul dari mana ini yang meninggal almarhum. Nah, jadi dari ibunya ada, lewat ibu dan lewat bapak. Biasa begitu. Dan juga besok itu semua kerbau akan dipotong. Tentunya sangat banyak kepalanya. Jadi biasa diperuntukkan untuk Thomas Soting juga sekepalanya satu. Maaf, maaf ya, bercanda ya. Kepalanya. Nah. Susi te. Ya, te kami lan Bangkalan ini te. Jelas siapa kita jelas langsung te main tepe-tepe bawang kita nak tak jalan. Kayak mau gua belum main. Tau melo na mitiro. Kada melo. Iya. So, ianna kada melo biasa ki tiramban. Iya. Nah, ianna la dipotiramban mo ke den anu. Nah, maina, kasihan aja den ya, nas, kami sandangkaran deh. Oh, jalan jo. Oke, Pan Karori. Oke, baik ya. Soalnya banyak juga ini komen tidak muncul di layar. Jadi mohon maaf ini saya tidak sempat baca, nanti saya lihat di monitor. Ternyata banyak komen-komen yang tidak sempat tampil di layar saya ini, ya. Oke, baik. Jadi, La rannuangkanni pa'pakilala ba'tu piada' tu mai kamu sola nasang kumi to maduangan ba'tu ma'tengmi masindung kadangan pa'inayammi, ke den tang melo mitiro. Ba'tu denni mai sara' menan te apa la kiangkaran, to la mipokada melo. Iya. Sama, biasa la pokada tadi to manarang kumua ko batu raka tang malilu. Salaga raka lila, kumua kurre raka puduk, kumua dipampang sama lele. Ya. Na bati' to maling itu kita torro tolino, bati' to tang parambu iki. Yo. Menes. Jadi, ko dolo lagi pamale. Dikenal Veronica toh? Ya. Dikenal Veronica? Oke. Oh, iya. Kenal dong. Oke. Veronica Lele Padang. Iya. Halo. Na dolo yang mana kata ditawai waktu ampota ko tasabar, karena ko susi mulut kepalambiran. Nah, mau bukan ite kami to. Oh, iya, kita orang tua di sawah mungkin ya. Malam nada. Yo, mai la susi tolai. Susi duka to, tantu mitandaimo sola nasang kumu, kamu torroan indo', torroan ambe' kumua, ora den tu taku. Jadi ma'pesuaku madomi kian. Iyo, saba' ianna sitorro-torro mo biasa tae' ma'tandai na pada diangkaran, pada settang nangkaranni, biasa mo nangkaran punala mo, tae' ma'tandai mo apanna to, nangkaranni. Denni ki ma'duku-duku kuana, tae' tawaku. Iyo. Susi to. Yo, la'bi lako kita keluarga. La disambung te, mangkamo itu lan padang disanga mai bola kain ini ale. Iyo, ya totemo te, la dipamula yo kandelayu. Langngan Bungin ne. Lako Lempangan ne. Inde Lepongan ne. Kandena sapa? Oh. Ya, alai lan te dolo. Iyo. Oh. Langngan Bungin male mo. Oh, ayo. Oh. Lako Lempangan te, nang bisa. Inde lan te. Oh. Yo. Jamaah Makale Utara. Kapolsek. Babinsa. Lurah Bungin. Ketua Panitia te sola sekretaris. Oh. Ketua Lembaga Adat. Sekretarisna. Ramil. Oh. Dennya ada, dennya ada tu, mana? Lurah, tangan. Iya te, sapa ini? Na ma'pesua kita senna. Babinkamtibmas, Pak. Polisi, Pak. Sala rampui mani. Polisi, Pak. Tabe' ele. Iato lembaga adat tallu. Misa' ketua, misa' wakil, na misa' tu sekretaris. Tabe'. Male mo to, male mo to. Na borake. Male mo, male mo. Sekretaris na tu, Tony Tonti, sekretaris. Sekretaris. Sekretaris lembaga adat. Irani Bupati. Udah duka te kopi le. Ompong jadi. Iya, te na tonti sekretaris lembaga adat, oh, itu dah. Kopi gratis ya, weh. Camat, Camat, Polsek na Koramil. Polsek na Babinsa. Maka tu lembaga adat. Yo, Kesra. Kesra Bungin. Kesra Luak. Kesra Mariali. Ketua LKPD, sekretarisna, na bendaharana. Kapala Bungin. Kapala Mariali. Kapala Luak. Kapala Bungin kan bisa. Kapala Bungin. Bungin, Mariali, Luak. Mariali, misalnya kapalana. Tallu borongna. Ia to kurangi langan ina. Lempang tu kedua. Ter kata kami kumatongko lain lempang. Ia mera jadi tajelaskan te anu, saba' buda laki ina langan te, dan langsung apa lagi? Namun ia, ia buku lesa tetap ya tongkol lain ke dolo. Suster, karena sisala sa'bu. Battuananna kumua antara Talibat dengan, jadi suster, sabara' ko samane. Na dikua kumua, ia tu kande layuk, nakalula ko samia lempangan. Sisola kande kaparengngesan, iamo tu dikua buku leso. Parengmialo ri pabale buku mati. Jadi susi masa'bu nanina to, saba' ia pa anu nina te dikua to taena mentutule to di awa yong ina, jadi mai sala perangin kumia. Mangka di kombongan, tonna kombongan pertama, tonna rampo tu almarhum jomai Mangkasa to waktu. Sipatana mukanni tu mentu tau tallu. Na karena ia tu Puang Rambulangi, iamo salu lo to. Jadi, iamo to, na dikua kumua, ia tinde kande layuk, na lakomo lempang. Tapi sola nasang. Mane nangka te beroba. Iami ra tena rampo io mai tu almarhum. Tapi jadi, tae' tarangi to, jadi iamo to, na Kalimat te dengan kalimat te na. Biar kalau lupa kan. Tapi lako kita sola nasang yang menjadi keributan waktu dikua ada selisih paham. Pa iatu pemakaian. Iatu na den ma'kombongan 2006 tu Lempangan. Waktu pakinana tu sebagai ketua lembaga adat, iamo dia almarhum do Tengan. Nah, jadi ia pakinana menjadi, bang kinana menjadi selisih paham kinana te keluarga besar Tangkaru. Nah, tantu kinana ianna umpamanya. Ia mo mariali direken, dikua Lempangan. Saba' ditandai kinana dikua tongkonan sapa sanganna? Salasa. Ianna roi yolo, berarti na dikua. Oh, yang penting belum pernah tripod dulu untuk lu ya. Tuh, yang penting. Tapi ianna inde dikua kinana bumi. Jadi ia la tapaham kinana, belum pernah tripod. Inang kinana lako kita te tallu tondok. La takuaraka kinana kumua atau tu Salasa atau tu angkuaraka bisa. Nah, ini. Kusambung sini tu. Iatu Salasa anda tallu borongna misa' dia. Tabe' kupatarri sini te. Iatu kande to siria kaparengngesan lan lili'na tallu borongna disa'bu nina dikua kande to kaparengngesan Puang Silalo. Diposa'bu menurut balakaya nina tau. Apa ditodong te, den omo iti nina kumua sa'pendong ditai te. Iyo sampe tau. Pendong ditai sampe tau. Jadi iate misa' ria tu disanga Salasa. Menurut kada pepori pada masih nenek moyang kita. Totemo mi la sia mai. Inang dipadolo bangian kumua Salasa, rokko Lempangan, Puang Silalo. Tarik mi suangan nasang. Nakabur kamu tu keluarga siala ya, dan kita siala te sara te, saba' ia te sia sara te, memang te sara. Nah, ini den sura' isinna lengkap. Jadi iatu kita keluarga, tolong tarapa' napatarru' peku, ne uta aku anu, jadi tolong betul nasanga. Pa'merangku ne rempe, jadi pasusi mi to, patarru' mi. Oke. Aku dari teken aku buka itu, jangan sampai ada keributan. Nah, ia bani daka di koken tarapa kita tutup. Atas nama tallu borong. Iamo to na dikenal di bed penentuan. Makara kenal mutana kukua. Iatu Salasa ada dua raka. Ianna dikua, nah, di siapa penentuan aku iatu disanga Salasa. Iya, siapa di kukua matongkong. Sampai susi to. Ya, Pak, barang to semua. Tabe'. Desi ite tu nene geles. Pak, kona tang pisa saba', kona pati tau tallu na. Apa umba la susina te tu jalan keluarnya. Na iato tempo jomai, bedenmo 20 taunna kutue te apa iate, na tae' na dikua kumua den susi to. Na mane totemo ri, na la dikua, la susi omo to. Nasaba', iato tempo jomai, ia dikua kumua, iatu Lempangan, tande kaparengngesanmo, dikua kapala to parengnge'. Iamo to na buku leso dibenni lako. Nah, ianna kande layuk, do siamia bungin tu dikua, dipobunga tongkon dipokada. Ianna duka rate, tangkuranganni, tangkukurangi. Baru apa saba'na? Na maaf lako mentu protokol, ke male mangimbo, na dikua ia mangimbo kumua Salasa'na marimbun di Bungin. Tongan ka to. Jadi, iamo to kukua, oh, nate bala korlo ko bara aku te, kupokadai. Nasaba', dipatorro duka da. Pong Sando Soki apa patorroanna sia Pong Benakun. Jadi, iamoto kupokada kukua, iate angku kurangi, angku rangan. Jadi, susi to. Jadi, ia totemo ia. Ianna kande lai, ianna lan bumi, la dikua ia kumua, na bumi siame. Ya, ya. Menjadi bunga dipokada. Kape dolo tu, Be. Jadi la susi te. Patarru'ki dolo lan tu. Saba' tang marappi-rappi ko kutiro ke. Oh, tae' na patarru'. Patarru' dolo te, Be. Naung dipermanis makan tu tallu. Daomi patut kita pate saba'. Oh, kami di Lepungan, keluarga besar Lepungan tu lalu sate. Patarru'mi. Ya. Patarru'. Kurre sumanga' saba' menjadi halangan te nama bogi. Iyo, apa lagi? Kita dipatarru'. Ini Musa, RT, RT Bungine, RT Lengkonge, RT Pamumune. Ah, kita bisa. Oh. RT tallu to, RT Mariani. Itu kami tallu kita, nah, mari. Oh. Oh. Lu. Ini aku tallu. Ada yang. Te, lu kalau aku tahu, Tuhan sih, nami siapa? Apa? Lu. Oh, apa to? Kasi to bisa. Ya, oh, ini mau be kuan sini. Le, kamu beda. Bisa, kan sini bisa. Pandita jadi matu into sesola majelis gerejana. Oh. Oh, iyo. Tapi sudah, oh. Oh, alai lante. Alai dolo. Majelis gereja sola, pandita sola majelis gereja. Ini Jumat bungin. Oh. Alai. Batu anu. Masih di deh. Mau penyol tole. Masih di to. Oh, ini. Gereja Kibait Lengkong. Gereja Tabernakel Lengkong. Lengkong masih. Nah, iya. Lako Batu Mate. Kaliani. Lako Toasa, Gereja Katolik. Lako Luak, Maranatha Luak. Lako Suka, Gereja Katolik. Betul. Betul. Dia betul sama dia ni, toh? Ya. Apa tu itu? Batu Asa, Batu Asa. Kamu? Maka. Oh. Itu baik. Indah na to. Indah na to. Anu, nada Martinus nito nina. Yo, lagi patarru' te. Gora-gora tongkon te, dah gua. Oh. To ma'randing te. To ma'barakka te. Kita perkenalkan silakan pitu otak apa? Mangka pite namanya silakan tau. Iyo, to ma'barung te bisa. Oh. Sangat mantap. Ini apa to? To ma'dolani te, ya. To ma'dolani. Ya. Tunggu dulu. To ma'dolani ma'tekken. Dio to rombongan, sola to ma'papangan. Wah, itu bisa. Nama to ma'painung itu bisa. Oh. Ya, kok, Pak? To, ma'dolani to ma'papangan sola rombongan te. Siapa ya, Kunde? Oh. Kamu ambil. Ya, pede tadi. Kebetulan ni lo mi to ma'painung te. Bener te. Apa te? Sehingga. Sehingga. Sehingga to ma'painung. Ya, oh. Iya, tomba pengkokuan no to ma'painung te nako. To bantu pangan te, to ma'papangan nako. Oh, apa pada to? Bukan ada gen. Eh? Temu. Ete to liput ki te mati YouTuber sia to ma'syuting. Yo. To ma'syuting te. Oh, mariku. Oke. To apa? PLT. Sadang apa? Sadang apa? WT. Tate. Angkutan te sama angkutan itu to, nah, oh. Itu, apa to? Sound system. Yo, bukan deh, situ, bukan deh. Jadi siapa mana, bukan deh kita, ya. Ya, dari sistem bukan deh. Sound system, jadi pakai nama, sadang apa? Te, dipakai. Sound system, sadang apa? Oh, iya, iya. Iya, iya. Woi. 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 Gambar apa? Apa dasarnya itu? Oh, ini apa? Oh. Mau apa to? Federasi berena. Federasi. Yo, itu mak Nikolas ke. Masih ke. Kerang ke. Oh, mak Nikolas itu. Buda-buda ini. Tambah aku. Iyo. Iyo, terus ini motor. Masyarakat. Wong pelajar lo kalo. Baju kau pendek. Emang itu main nyalai. Apa suakumu? Ya, susi to. Na iatu la dilanjut to, iamo te to disembang tu to kayunna. Na namun pun to ma'tongkonan, tapi nang wajar bang to tasaile tu kita keluarga, saba' siapa tu apa inde, bai susi to. Ko dandio om ta anu, padomi, padomi. Bapak Andre, lako apa? Yo, oh, ale ya. Bapak Andre. Boti'na almarhum Nek Daman. Inde Bungin. Inde jo. Inde jo. Awa. Nah, maka pite teman Sinaga. Doni Sare. Kan di sini buat. Oh. Kebetulan, Pak. Iyo. Siapa? Iyo, bena mito misalnya. Bena mito lah, anu, saya, nah. Iya, kita salah. Bapak itu ya. Oh. Kenapa bicara sama tadi lah? Ya? Ini anu dulu. Iya. Jenny. Oh, ya, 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 Jenny, ini Bungin. Ini ada. Ya, Bapak Indri, masih betul. Oh. Ya. Bung Egar. Oh, Benito. Ya, ada Amping, ada Lempangan. Lande te, na tula mana mau. Ngaya kisah anu mai, mari ku mai ke anu. Oh, sini anu, ini. Oh, iya, kau. Lama sih, dia datang tadi. Ini Kalpari. Iyo, den dio te, Ibu Guru Basang. Bu Arke. Bapak Andri Miluak, Andri. Mama Wara, Mama Napa, Mama apa kata? Mama Wara dekai. Contoh ke mana? Namanya dia buang ni. Maka betul hari kita. Dia tahu dah bisa. Oh, dia tahu dah bisa. Nang nabutu te, itu kan kayu na, tau, tau, yang itu dia, na. Kalau sisi betul, la, lu mari ka. Tama ko man, apa na te. Oh, pindah. Odor kita, apa tuh tamu? Barang tawanan yang begini. Apa? Woi, woi. Woi, di tanah. Oh, tempat di dalam kan ya? Apa kan di? Woi. Iyo kan di. Iyo, baik, nah, kita. Sana ni, sana kita untuk di Taiwan bilang ketiang, nah, di sama mo. Iyo, mulai juga yang alang A. B. Mana C? D. F. G. H. Oh, iya. Oh. Mangka. Yo. Yo, susi mo to, kapur kacang malilu. Apa? Yo, tabe' Mama Serli, tarampo pende tongkonan kada. Mama Serli, kita lupa, ada kaki no, tarampo pende tongkonan kada. Tabe'. Kona susi meto, kumua na pura raka kumua na sakatapana. Mane la dilanjut te dipokada, kumua jora te mai bagian kesehatan. Jadi, la dipasibana sama rokko to manguru sia to ma'pakiada'. Jadi, totemo la disangai kumua Bidan Meri lian puskesmas. Ya. Lako Polindes jo Karassik. Nah, taruna. Seterusnya. Seterusnya, to manguru lan Tabe'. Tabe', teko neuta sia iate anu lalle. Iatu kande lai kunina na maka pura mi anu, tole pakarude tu, makanya mi singakai de tu. To manguru, to ma'pakiada' maka pura mi balakayang. Elokan kami lagi to, bidan mira. Tu tae'pa na ditamai samantari, pada mai tae'pa dina to. Pokokna biasa itu tu perempuan mampamali dominina. Oke, Petrus Siampa. Oke, baik, terima kasih. Susi kate, tae' kami pasikitanan ni lo menina. Kumua la ia manna la mitande te to. Kamang-kamang aku mi mangkalo nina sule ba'loko-loko. Tedas ko dikua, siperapa melo ki dolo. Dan kita mau tusi bengge-bengge. Ayo, apa itu? Yo, Mas. Suster. SD lako tallu borona. SMP 7 lako. Lako lu, Mariali. Ya, yang penting mangkam di bang. SMP 7. Puramo. Pamale tu lu tedong. Tama pasilaka. Depa ka tedong silaka te, Pung Intan. Depa. Oke. Woi. Wah, mantap. Wah, ditupo mano di sup. Dikonro. Mara kaya. Tabe', mangkamo raka tu, den pate dana pokada tau dialang ya. Tabe', mane ko ni kita. Yo, yo. Tabe'. Iate la dipepenulumo tu pangulu salu. Iate to di lalu langngan bungin. Sibato io pangaleko. Iate pangaleko lalu rokko lengkeng. Isare sola nasang to. Iate ulunna pa misa', lalu lako tongkonan Lempangan, bati sampe tau. Oi, lobet mo iya. Mangka duka na lobet duka mo iya. Mangka male mo. Jadi, iate pangaleko yo. Tamale umbai na dibagi-bagi. Te pangaleko yo. Jadi, mai komo sola nasang, ta bungkai te, na dibagi. Oh, diwangi lobet te. Na mangka to, iatu tawana, keluarga Pong Arapa sola Ne' Payung, la dipasibada kite. Tu to dadadian Pong Arapa sola Pong Ne' Payung, inde tongkonan Lepungan. Jadi iamo to, tau dolo tuju, tadi. Jadi totemo pagi mi tuju. Maaf, ini lobet mi gimbalnya. Iate, ibu tedong la ngambungi, pepena mira. Bede sia tu sapungan di Tedalu, sama Marta sia, Mama Maradona. Na tabe' lako Puang Dattoro lo mai tongkonan Tangi. Na ma'pesuanna alena. Totemo la mangalelangki natura dari tiap-tiap organisasi. Mai bukumu tu tiap-tiap organisasi. Contoh, LKMK, sekretaris dengan bendahara, de komite. Pa'peampa', batu pembangunan tondok, siap komu. Sekretaris dengan bendahara. Susi duka maseto, tu jona gereja. Tapi, ianna mangkamo dauki dinaturakan ba'tu dilelang, la diumumkan jumlah seluruhnya tu harganya. Jadi, mai la susi tole. Tapi kuimani bai Salome itu supaya na tentrem te mai kas-kas organisasi. Ditandai mo to kumua, contohna, dikua iatu na pembangunan tondok de to, ba'tu pa'peampa', pada to. Dari pesta ia to, supaya nanti dikka' mareko tinde mai to buda. Jadi, ya, pana betul jelasna, na la susina sarokko to. Ya. La male lagi. La kore gereja te, de Jumat Bungin. Pira ko pengisian? 50 pissan. 60-na. 60-na pissan. 60-na penduan. 70. 70 pissan. Penduan. Pentallu. Iya, geser dah. Oh, geser. Ya, ini Pak, kira-kira. Buda tau 50. Itu. 100. Tu lakona gereja, 100 pissan. Pira, Pak? 120. Musti kusalong-salongan te. 120 pissan. 150. Mulai. Iyo. Oh iya, beres ya. Ah, ron kumure dia. 150. Iyo, iya to. Ini ku muntire te. Apa lo? Gereja. Tu ini minggu. Oh. Ya, kemudian te mitiro, mitiro ni mau kusau. Oh, 150. Iya, oke. Pissan. Penduan. Pentallu. Iya te, pia, makan te. Oh. Coba ini lapor. 150, 150, ah. Iya, selalu pakalina te, mantap te. Engku mani dako mi kuala ma sumba na sang gereja pa, tangan tu apa, bagaimana mi te? Ada tangan no te, saya nggak mau panuan ya teman ini. Ira. Ban yang kurang itu. Ada dia katu penonton nomor 5 lelang ya, menyumbang. 50, Pak, buda tau. 50 bisa, buda tau. Oke, dari kantor keluarga yang di online mau menyumbang untuk 100. Bentar. Apa ada berapa, berapa, berapa? Iyo. Oh, pasti baik, oh. Hebat kata, ini apa teh? Ini apa teh? Buat kata, masih ada kata. Banda mereka itu. Ah, ini lelang pa, ini bisa dilakukan dong. Namanya lo sama. Yo, PKK deh, te. Ade. Untuk ini. Iyo. Iyo, tayo. Iyo. Wah, buda-buda temu. 30. 40. Ah, saya minta langsung nih. 50. Pentallu. Oh. Komite. Pira? 100. Bisa, penduan. Pentallu. Oke, Pino. Ah, sabar apa kamu? Ini nanti selesai ini baru kita adu kerbau. Posyandu. Ini kan simpel. Posyandu. Oh, ini. Ya, kami ini nanti mau pia ke kian, weh. 30. Pentallu. 30. Buang, siap. Ini apa bisa? 30. Bisa penduan. Pentallu. Oh. Tadi bergomo. Iya, te. Iya, iya. Tira pute. 100. Yo, pa'piampa' pole te, te ampu kira. Pembangunan. Iyo, dari pomena sana sote. Pa'piampa'. Iko bawa syuting ke? Iko bawa syuting ke? Woi. 100 penduan. 100 pentallu. So kade, iko bawa syuting e? Kade, kade. Ini siapa? Oke, apa itu teh? 50. Buda tau. 50 buda tau. 70. Pira? Naik lagi ke 100. Ratu manang sading. Baina 500 ya dah. Kaya ya. Wah, 100 nih, oh iya. Ratu namanya kan sading nah. Iyo. 100 lumai. India tu lumai. Ada keluarga dari Papua, dari mana bisa kah? Sama lumai. Iyo, 100 india tu lumai. Bisa. Malela kumke keluarga. Aku yang lama pentallu, kayaknya kamu. Iyo, susi atau 100 bisa. Penduan. Ah, kamu belum mau pentallu, ke bayar pentallu. Apa pentallu? Iya, ini dulu mana mau pentallu dong, boy. Tayang ke kamu dulu. Sule tama. Salah sule tama. Wah, tanda siapa teh, contoh Bang Roke. Oh. Iya, tanah bukan deh. Ini kamu. Aku tanda. Oh, ini. Apa teh? Oh, yang KMK di sana teh, tu nampak. Oh. Apa dari sana teh? Cepu na le. Cepu-cepu. Iyo na. Mana sa teh cepu na le, tak pada time. Kalau saya udah tahu. Misalnya ini, 20. Bisa. Penduan. Pentallu. Kalau kamu sama kakak, lupa lagi, ini apa bisa? 30. 30 mo. Bisa penduan. Pira? 50. Wah, 50 lumai. Penduan. 50. Pentallu. Dia kamu terlalu baik, Pak. Oh, dua mai. Panggaku nama yo. 50. Oh, 50. Oh, 10 apa sih ini? Oh, ini. Nami na tu, sepuna. Iyo. Cepu-cepu marang mane. Yang mana hotel? Bisa kamu ni. Tak ada foto. 100 mo. Bisa. Penduan. Pentallu, tolong aku. Oh. Oh. Oh, ya, deh, aku. Oke. Bentar lagi ada firman. Tara sola na pakanate, pakale maja kutawa. Wah, itu sama. Itu sama pada kami doleke, minimal kami tahu je. Kusanga mapana doleke. Jero komika. Komi, kasih tahu te, kuntawa ke. Kase, kita boleh pepekara. Dalam mamula jomai pada si kendapi leke, memang seke do. Yo te dan lalu, lalu lang, lalu keluarga. Keluarga Buma, kembali talemo. Talemo, buntu, ulang buntu to. Alami mati. Alami mati. Iamo te ma'pembuanna Bapak Lani Tamanang. Landa tae to negara lagi sorong tama tongkonan, Limbungan. Ale te, karena ini pasal itu, yang itu. Ma'pentallunna Pakamba. Entar ko tu sanga nanare Pakamba, meko miali te bisa inde. Iate kamba sibali lappa', dara den to tallu. Dadi tu Serole bali ni banua. Dadi Bubun, dadi Kalimbuang, dadi tu Tumba Bitu, tallu. Aku te to bu'tu duka na ia to. Ia duka tinde langnganna buntu bu'tu duka na ia to. Jadi iamo to, iamo te sissi' kadadian, iamo dinintandai te kumua iatu nene' mimo komi te. Mira ia, sama iatu lengke do, masaimo, to, dollawan, tabe'ki. Inde nasang mo komi. Dandi misalai tu padang, sama den komi tu, den ia tu puana tu tongkonan do. Tessan misalai nasang. Iatu ungkambi' tu kande kapengerengesan selama jomai. Sama nai tu ne kitta, saba' belanna, ia, batina duka. Tessanni to sola nasang. Misalnya mene, tae'na ma'tongkonan tu kangku ne kitta, belanna ia sia to saba' belanna batina se'ke. Iatu se'ke. Tonna lonina. Pabendan tae', inde tallu borongna iamo pabendan ua salle, tae' mondoanni. Tu se'ke. Taissanni sola nasang. Pa aji mo to saba' hadir, na miissan tu mati dawa dadi undi. Sarai mira tau lan tu la mapasilaga ke. Wah, perkenal pasilaga maseng ke sampai nasang. Lawa mira maseng tu kenu. Tabe' lako kita massola nasang, la lako kupodeatanna, la mentu lako bati' torro to tallu, kukua, benna wattu sidi', kuparampui te apa ta pura tanaturakan, tu mangka diuangkan. Nah, taperangi, iatu lu lakona gereja 320. Ko siumpu ko medako aku to tu jomai gereja supaya miale tu doina. Terus, iatu la tamanna PKK 50. Iatu komite 100 mangka mo naala kakangku nina. Bapak Restu, komite. Na sitarru'na posyandu 60-na. Na sitarru'na pa'piampa' 200.000. Na iatu la tapake massola nasangki lan lili'na lingkungan Bungin, iamotu LKMK, 90-na. O, ko taissanni sola nasangki to. Masiang mani dong bongi allo mikuami ma'kada tu kita to buda kumua masiara nola tu sengena. Ona inde, kupokada to, kumua, inde mo iatu sengena. O, ko kurre sumanga'. Nah. Iyo, tabe' kipangallai. Tabe' lako sapiri dengan nomor DP 9468 KA. Mobil trek, tabe' takaringanan kaleta, tamale pindah parkirkanni, saba' manglaba' na buda mate mai keluarga la tasso. Kita leba dengan DP 9468 KA. Mangka inde tu. Satu. Iya, kurre sumanga', kuranganni to napokada Pak Ketua RT nina. Iya to dana komite nina pissan ri diangkaran. Iya tu nalai mansi. 100 nala. Miko mani tana bae. Iya te sengku to inde 600 mo. Oh, na butu madani te sengnge. Pamberanna sia pandoranna to tu rokkoi, mitandai raka battuananna tu komite. Iya didaninna pa kamanarangan, taissanni sola nasang. Jadi, Papa Beri jomai Jakarta, mangka, Felix jomai Jakarta, Papa Ance, nangka duka kutagi Mama Etsus jomai Mangkasa. Iya to sengana, la kubutui. Ya, pemali te na dipogaukan te sara', belanna kamanarangan. Na nibutu kamanarangan te passikolan. Iya, iya to tu kuparampo, kurre sumanga'. Oi, iya, kedatangan mende bisa tabe'. Papa apani to ada den duka. Kurre sumanga'. Sini mereka sengke ya. Ce, tabe' iate ulu tedong jong tu natutunni ma'pessua belanna la ma'pasilagaki. Yo. Oke, baik. Umbaraka tu partai siapmo? Iatu sangmai na den tu tertunda pata om daftar nendia. Weh, tete mo la ma'pasilagaki. Indara anu kamera jo te, niangkai lamai. Ni patami itu partai itu kemarin, dia kita rampak. Apa lisan? Lai anu, sobat silaga khusus to.